jauh bana tabang nyobang nan kubangan takkan aju sajauh denai marantau nan jok kampung mande sarato ayah tabayang jo. Kamanangi kampuang nan den kana kini Pak Raso kamanangi kampuang nan den kana kini denai di rantau mencari hidup jo pengalaman kok lai untung kadenai silau dan jajak kampung jo halaman kok lai untung kadenai silau dan jajak kampung nan jo halaman indah dilupakan indah dihapuskan ranah pundok badan di rantau batin di kampung jauh-jauh tabang nyobangan kubangan takkan ajuang sajauh-jauh denai marantau sulit ayah takkan aju sajauh-jauh tabang nyobangan kubangan takkan aju sajauh-jauh denai marantau sulit ayah takkan aju. Mencari hidup jo pengalaman kok lai untuang kadenai sila
dan jajak kampung jo halaman. Kok lai untuang kadenai silau dan jajak kampung nan jo halaman. Denai maranta sulit air takkan naju sejauh-jauh tambang nyobangan ku bangan takkan naju sejauh-jauh denai maranta sulit air takkan naju.
Biarlah denai kini hati ramuak dan bau banyanyi, dek buat rasa untungnya badan lah jauh bana rasa sana. Akulah salah tangan coy ko bana para sayang lah jauh sanang dari badan bertambah jauh denai bajalan. Dan kini biarlah kamari tabang hati luko dan bawa bajalan nase sodek parun tuangan bangsa isi badan diri jauh rantau di Subarang lalu kodenai jalan pulang dek tumpang alun lake di tangan. Biarlah denai kini hati ramuak dan bau banyanyi, dek buat rasa untungnya badan lah jauh bana rasa sana. Akulah salah tangan coy ko bana para sayang lah jauh sanang dari badan bertambah jauh denai bajalan.
denai tutuikan mengade denai tak jadi salah. Arwah nan indah tak jaliahkan Karya gelombang nan indah hilang Kasih nan indah tak pauikan Indah tak kambang hati nan
ranah Minang nagari-nagarinya elo ranca dipandang-pandang elo basonyo. Ranah Minangkabau elok nagarinyo, urang Minangkabau elok baso-basinyo. Taraga denai pulang ke kampung, pulang bersama dari rantau, sampai kita bakumpul basuojo kawan sana saudara. Bersama dari rantau sampai kita kembali kumpul basuojo kawan sanak saudara. Di rantau urang denai tabayan rancak dipandang manjo-manjo elok baso jo budayanya nagari di Minangkabau. Mamu edenai tadayo maraso di manjo-manjo elok baso jo budayanya nagari di Minangkabau. Ranah Minangkabau elok nagarinyo, urang Minangkabau elok baso-basinyo. Taraga denai pulang ke kampung, pulang bersama dari rantau sampai kita bakumpul basuojo kawan sana saudara. Bersama dari rantau sampai kita kembali kumpul basuojo kawan sanak saudara. Di rantau urang denai tabayan rancak dipandang manjo-manjo elok baso jo budayanya nagari di Minangkabau. Mamu edenai tadayo maraso di manjo-manjo elok baso jo budayanya nagari di Minangkabau. Balik ke kampung samo-samo balik ke kampung di hari raya.
samo balik ke kampung di hari raya, balik ke kampung bersama-sama, balik ke kampung di hari raya, balik ke kampung bersama-sama, balik ke kampung di hari raya. I'm fine. Apa arti itu Kak Kusoi? Hehehe, kalau seromi, Kak nak lo tahu, Kak baru skor petang Kak nonton TV tu, baca tu TV orang tu Kak satu orang macam itu. Oh baik, tu ya ampun nenek Kak kau. Ayolah kalau itu lanjutlah Kak Kusoi. Yora, kisah. Macam persen itu. Apa nak di kakak, apa nak di gari, apa nak di rasok. Hingga nak jadi doe. Allah semangat itu. Paniang ayai selesai den.
pulangnya sanjo nembang ai storan tak ado itu nasib dan naikin niko inyonya kamano atia bulan setoran tibo paniang iya yo nama macam-macam persen itu apa nak di kako, apa nak di gari, apa nak di raso, hingga nak jadi Allah kemangarai go, paniang ayai can say den.
kaleng cek tu kat kusoi. Awak balik cat kau ah. Awak buang catnya. Awak ambil kelereng yang di dalam kau untuk main. Ha, kan mantap doh. Ha. Saya lah kat kusoi. Pacar kelereng nak orang tua. Berang kayaknya beko ganti nak. Indah. Kaleng cek tu kat kusoi. Awak balik cat kau ah. Awak buang catnya. Awak ambil kelereng yang di dalam kau untuk main. Ha, kan mantap doh. Ha. Saya lah kat kusoi. Pacar kelereng nak orang tua. Berang kayaknya beko ganti nak. Indah.